14 nong Korkanthi Janata Juva Morcha ahin pen executive amei ilitum phaponlo. Lasi non kechengsi angdeng lake ilitum la flag hoist pon nai, lasi flag hoist he Lasi flag hoist he aphrang neli inut banghini ilitum kachopha pon, ilitum along alu pinang kachetongdun do, lasi neli inut alu ni kachini pon ko. Kalang. Dak nang nelo. Sorry, lasi pini ilitum la executive meeting, Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin pen executive meeting kedo ponlo 14 nong Korkanthi Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin pen. Lasi non ilitum apor ta do-ik tiklo, lasi pading un nanglo ilitum la aphrangsi. Flag hoisting, lasi bangso flag hoist ponji aphan ilitum Korkanthi Mondol Committee, Number 2 hai, number 2. Ade President, General Secretary do. Ya, go. Sir Chandra Singh Ingti, alangli Nang, oh, nang. Slogan ha, ta. Ta ko mongol na. BJYM zindabad. BJYM zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Vande. Mataram. Vande. Mataram. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Sorry, sorry. Robinson Rongpi, alangli sitame rat athengno chini aphansi apor piponlo. Lapen dais lo van pavang aphansi. Karo. Daram. Kardom. Dais along vang aphansi. Alohi Samuel Ronghang, alangli BFCC Chairman, alangli tame rat athengno chini support ponlo. Kardom. Lapen nangli dais along an vang aphansi. Marlitum aphan poho pen arjap ponji aphansi. Pen puthot do chini ponlo. Te alohi ke Bharatiya Janata Yuva Morcha District Committee amaiphu alangli nangle-etlo, pen alangli risangho atum. Lasi ilitum General Secretary aphan alohi pachini ponji aphan neli ahin pen apor pipon. Te puthot neli alohi pachini asai si damthupo. Te pini bangso amei along ilitum along nangchetongdun, kopai keme pen ilitum kachinghon nei, East Karbi Anglong District Committee, mate BJYM amaiphu Sir Jiten Bey, alangli rat athengno pachini ponji aphansi apor piponlo lapen nimarli atum aphan tomo pen kachode aphansi chudri ponlo. Akehai Ingti asangho, lapen chenglok secretary, lapen te vice president, pen alanglitum along kacherapdun abangphu bangphi atum, lapen te labangso 14 nong Korkanthi constituency pen ke apor phalang dundelo pusi neli mathalo, athe itum along dais along itum alisar putum dolang, lasi neli ithi thini ningje pen neli amthiri chepo. Lasi ilitum neli bikhe kiningje dam nai ke lalo. Non ilitum program suri bomlang. Athe kedamtang 1 tarik pen 30 tarik an angbong ilitum program do. Itum centrally lapen te state lapen te district pen ilitum aphan anuttin aphan te sami ilitum aphan report mate ilitum aphan karju do. Over phone pen. Je nanglitum ilitum adai to cheklem ma cheklemkle ma ilitum Korkanthi a parent body pen chenglok morcha do-an lapen te Shakti Kendra lapen te PS korte atum. Ilitum anuttin akorte. Korkanthi ahwa jok nangpo. Lasi organization along keklem akorte abangphutin same aning cherot kut pen anuttin adonai. Ne ke himejang re aputhak si karjapdun. Ne inut amember lo, inut amember lo pute. Ne ke himejang re apharman si karjap pidunlo, Korkanthi arat aphan, keduk kera arat aphan si karjap pidunlo pusi matha nangji. Nangli ni lasi donai. Aphrangsi ke Korkanthi ahavar aphan matha detha. An ne nanglitum methang aphan si matha no. Nanglitum methang aphan doji. Korkanthi ahavar keduk kelak himejang re pupum pahong aphan matha pondet nanglang. Lalo pulote ilitum kamatha dam angkang thepo, angkang thelo pulote ilitum klem unpo. Sitame nangli ne sakori longdunji mene pu kematha pon jongsi nangli jongjong kamatha pon dokok pulote nangli kehang dam sakori jongsi longle dam pute nangli ning to kechenglo dong atum lake. Kalima. Putai. Lasi dak abang ilitum ason athon pen ta itum morcha do-olo. Kisan Morcha ahin pada people Kisan Morcha abangke. Kisan Morcha abangke kethan ponai kata keklem kedam, itum choklem chodam. Puthot ilitum amei along nangkachetongdun ilitum kachinghon-ai BJP Korkanthi Mondol ameiphu Sir Dolo Ingti akehai. Lapen pen chenglok alanglitum Korkanthi Mondol Committee office bearer, Secretary Mensing Kro akehai, lapen puthot alanglitum vangrapet ilitum Korkanthi Mondol aprobhari Sir Harmon Sing Ingti lapen ইয়াত চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে কিছু পৰিৱৰ্তন আমি দেখিবলৈ সক্ষম হৈছে। তাত যেতিয়া 2014 চনত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ গঠন হৈছে কেন্দ্ৰত, তেতিয়া আৰু আমাৰ অসমতো বা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলতো আমাৰ যেতিয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে মানে চৰকাৰ গঠন কৰিছে, তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ এৰিয়াত বহুতো মানে চেঞ্জেছ হ'বলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ, বহুতো ডেভেলপমেণ্ট কাম দেখিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। কাৰণ তেনেকুৱা কামটো আগতো হ'ব লাগিছিল, কিন্তু কেলে হোৱা নাই? কাৰণ তাত পলিচি আগৰ গভৰ্ণমেণ্ট আৰু বৰ্তমান গভৰ্ণমেণ্টৰ যি পলিচি, সেইটো বেলেগ ধৰণৰ। আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে যি যি কৰে, সেইটো সকলোৱে এতিয়া অৱগত। আমাৰ যেতিয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ গঠন হৈছে কেন্দ্ৰত, যেতিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যেতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈছে, তেতিয়া আপোনালোকে চাব, তেওঁলোকে, আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে প্ৰথম ষ্টেপ লোৱাটো কি লৈছে আপোনালোকে গম পোৱা মতে? তাত জন ধন যোজনা, জন ধন যোজনা কথা মই কেলে এতিয়া কৈছো, কাৰণ জন ধন যোজনা যেতিয়া সেইটো লৈছিলে, তেতিয়া মানুহে হাঁহিছিলে, এইটো জন ধন যোজনা লোৱা কেলে দৰকাৰ, এইটো ৰাইজৰ কাৰণে কি উপকৃত হ'ব, তেনেকা বহুতো মানে অপজিশ্যন বিলাকো তেনেকা মিছ প্ৰপাগণ্ডা কৰিছিলে। কিন্তু এতিয়া because of Jan Dhan যোজনা এতিয়া ডিজিটেলাইজ হ'বলৈ আৰম্ভ হৈছে। ডিজিটেলাইজ কেনেকা হৈছে? আমি জানো, আগৰ চৰকাৰতো তেনেকা স্কিমছবোৰ থাকে, কিন্তু সেই ৰাইজক 1000 দিব লাগে, কিন্তু অৱশেষত তেওঁলোকে পায় 100 টকা বা 50 টকা। কেলে? কাৰণ তাত ডিজিটেলাইজ হোৱা নাই, তাত কৰাপশ্যন হৈছে, তাত মিছপ্ৰপ্ৰিয়েট হৈছে। তেনেকুৱা বহুতো আমি দেখিছো। তাত আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে আমাক এতিয়া যিকোনো স্কিমছ দিলেও ডাইৰেক্ট আপোনালোকৰ একাউণ্টতহে এতিয়া সোমায়, হয়নে নহয়? আগতে তেনেকুৱা নহয়, এই থাৰ্ড পাৰ্চন কাৰণে দিব লাগিব, এই তাত সেইটো ঘৰত আপুনি 1000 দি যাওকচোন বুলি ক'লে, এই অৱশেষত তাত পাব 100 টকা, 200 টকা, তেনেকুৱা হৈছিলে তেতিয়া। সেইকাৰণে কৰাপশ্যনটো তেতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট থকা সময় বেছি হৈছিলে, কিন্তু এতিয়া তেনেকুৱা নহয়, এতিয়া ডিজিটেলাইজ হৈছে। এতিয়া আপোনালোকক সেইটো PM কিষাণৰ টকা যদি আমি তাত চৰকাৰৰ পৰা যদি দিয়ে, ডাইৰেক্ট আপোনালোকৰ একাউণ্টতহে সোমায়, হয়নে নহয়? এতিয়া ইয়াত কাৰো থাৰ্ড পাৰ্চনৰ দৰকাৰ নাই এতিয়া, অৰ্থাৎ কৰাপশ্যনটো কমিছে। কৰাপশ্যন কমা মানে কি? ডেভেলপমেণ্টো হৈছে। সেইটো আমাৰ চৰকাৰৰ দিনত আমি দেখিবলৈ সক্ষম হৈছে। এতিয়া অপজিশ্যনত থকা কাৰ্যকৰ্তাসকলে তেনেকুৱা চৰকাৰী সুবিধাটো লৈছে, হয়নে নহয়? চৰকাৰী সুবিধা তেওঁলোকে এতিয়া ল'ব পাৰিছে। সেইকাৰণে এতিয়া তেওঁলোকে কৈছে, অ, এই আচল অৰ্থত জন ধন যোজনা খোলা অৰ্থটো এইটোৱে যে যাতে থাৰ্ড পাৰ্চনসকলে যাতে এইটো সুবিধাটো ল'ব নাপায়, চৰকাৰৰ পৰা যি দিয়ে ডাইৰেক্ট পাবলৈ কাৰণে সেইটো সুবিধা দিবলৈ কাৰণেহে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই তেনেকা ষ্টেপটো গ্ৰহণ কৰিছে বুলি এতিয়া অপজিশ্যন মানুহবিলাকক গম পাই আছে, হয়নে নহয়? Lasonsi ilitum theklonglo, lason dak thak adi, mane amar Bharatiya Janata Party sorkare mane bang keklem keklemkle akam he, bang ingnek meme, ingnek meme pusitame, ahokpet ke dorkar nai nai akam he, lasonsi keklempi. Lason dak thaksi, dak Assam lo sitame penang an ilitum aphan nangklempilo. Neli jongsi pudam la pote dingthuret pu lasi neli pudam dile he. Lason dak thak Karbi Anglong alam neli asapso ningjepo, pajutkokpo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council along ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir, CM kedo pen ilitum along dak penang an kachingthur abang ke kadokave ta theklonglo. Itum deny un-e. Deny un-e je mane development avedet pu ke itum labang ke pini un-e. Development doveklo. Athema aphrang sorkar pen non sorkar ilitum non Bharatiya Janata Party kecharipon, kejapon sorkar pen aphrang party pen kejapon alam jongsi itum compare dam te itum development abang ke prappiklo. Lasi labang ke neli la-an details dam itum telo la development alam abang amet akhai itum ta thanlo. Lasi ilitum pilo Yuva Morcha abang non keklem nangji abang ke ilitum aphan la schemes amokha adi, schemes amokha rat aphan kipi kepajir, lahai amokha abang rat aphan ta pachini nangkokpo. Athema itum chini je Bharatiya Janata Party sorkar vanglo pu ansi ilitum adetpi ilitum ada state along ilitum district along ilitum alongri ilitum area ta chingthur unji puke lake kadokave ta chini. Lasi kosonsi parliamentary election ahut ilitum ongdung pen kachephai pen puthot ilitum Bharatiya Janata Party vang pen ilitum alongri ilitum area kosonsi pachingthur nangji ma pute ilitum si adaito dolo. Lasi lalo ilitum jongsi Bharatiya Janata Party aphan man theklo pulotangte kedamtang ko-an apor ningkan angbong pachingthur ason athak ansose development abang dothuji pusi neli ningje. Lasi Yuva Morcha ilitum aphan parent body aphan atum ilitum aphan ning kachethe do. Lasi alanglitum aning kachethe ateng pen ilitum keklem ta abang kenangsot. Lasi la amhet dak Korkanthi Mondol amaiphu akhai Ingti Sangho isi alam pu la Morcha atum aphan nanglitum isi confidence nai. Meeting along mei chepai pu pon mei pu kehai. Lasi neliphan tang abang ke vote of thanks mate kachoro. Lasi an kanchir saide pon neli un an paprapji aphan bor-ipo. Lasi kechengsi pini amei along nangchetongdun isi organization a meeting lo pulotangte organization atumsi isi aman kangtui kedo lasi aphrangsi kachoro ponji labang ke EKADC BJYM a president akehai Jiten Bey aphan sitame chorolo. Alangli 17 constituency along a control lapen along along a program do sitame pini Korkanthi along sitame nangchetongdun apot lapen suri pharo akam alangli do sita hai sitame nangchetongdun apot kurvangthu pajirlo. Lapen thu Harmon Singh Ingti, BJYM secretary EKADC cum Prabhari 14 nong Korkanthi Constituency BJYM Mondol Committee, alangliphan sitame kurvangthu pajirlo. Probhari mate ilitum along la advisor puta pudet me, alangliphan sitame kurvangthu pajirlo nelitum Korkanthi BJYM ahin pen. Lapen thu, man pen kethedung, Mensing Kro akehai, District Treasurer, alangli sitame pini 14 nong Korkanthi Constituency BJYM Executive amei along nangchetongdun apot suri suri kardom pajirlo sir. Lapen nelitum team hui pen sitame ning sangpiklo. Lapen thu man kedo BJYM District Committee AKDC Cultural in charge akehai Singjati Sophan sitame kurvangthu pajirlo. Bangso amei along methang akam chi-o pen nangchetongdun apot kurvangthu. Lapen thu ilitum aphan kaike nangcharipon 14 nong Korkanthi Constituency along aman kangtuinei akehai Dolo Ingti, Mondol Committee President, 14 nong Korkanthi Constituency, alangliphan sitame alangli personal akam do tahai sitame bangso amei along ardi nangpidun apot chorolo. Lapen thu Jawaharlal Nursery KMC, alangli abangke Secretary lo, alangliphan sitame chorolo.